Livre troisième. Vers l'idéal. Elle seule survit, immuable, éternelle. La mort peut disperser les univers tremblants, mais la beauté flamboie et tout renaît en elle, et les mondes encore roulent sous ses pieds blancs. Le comte de Lille. Mahomet, à Paul Verlaine. Près des sables ardents que nulle onde n'abreuve, à l'ombre des palmiers, la jeune et riche veuve, Khadija s'avançait. Son regard plein d'aveux cherchait de tous côtés un regard. Ses cheveux dénoués retombaient sur sa gorge brunie. Elle semble écouter une joie infinie, voir les fleurs sourire à travers le gazon, tandis que le soleil embrasait l'horizon. Alors, tout se taisait dans le désert immense. L'oasis parfumé que Dieu même ensemence se taisait. Khadija, recueillie un moment, savourait ce repos délicieusement. Soudain, comme un éclair annonçant la tempête, elle vit resplendir l'œil ardent du prophète, et son sein bondissait comme un sable mouvant, qui s'enfle et qui s'abaisse au caprice du vent. Mahomet, plein d'amour pour un soupir de femme, mais d'un amour de feu sous un soleil de flamme, pour la première fois sentit battre son cœur. Il écoutait en lui chanter l'amour vainqueur. Concert délicieux, ineffable harmonie, pour elle il lui donnait sa gloire et son génie, lui qui sut ébranler de sa puissante voix le temple du Seigneur et le trône des rois. Quand il ne la vit plus, comme un lion farouche, il contempla longtemps le soleil qui se couche et le vaste repos du désert assoupi. Longtemps, sombre et muet, près d'un arbre accroupi, il songea, terrassé par la griffe du doute. Tout à coup, comme un phare au détour de la route, une lueur d'en haut éclaira son esprit, et Mahomet peut-être implorait Jésus-Christ. Madame Zélie de Banville, permettez qu'à vos pieds, ô mère du poète, tout rempli de joie et d'amour, je jette quelques vers, ces fleurs qu'à chaque fête, on va cueillir au point du jour. Vous les accepterez, ma cueillette éblouie, vous le garderez sans dédain, bien que le blanc poème et l'ode épanouie se touchent dans votre jardin. Car vous appréciez toute harmonie intime, et votre esprit calme et vainqueur pardonne l'abandon que permet à la rime la douce musique du cœur. Ô mère, dès longtemps vous savez les extases du plus sublime des concerts, ces accords que chantent en tombant des grands vases l'eau ruisselante des beaux vers. Votre fils adoré, quand, belle et radieuse, vous le portiez dans votre sein, vous entendiez déjà la voix mélodieuse de ses rimes dans le lointain. Mère, soyez heureuse et fière. Les poètes sont encore les rois ici-bas. Malgré l'envie, eux seuls peuvent ceindre leur tête de laurier après les combats. Soyez fière et bénie, ô vous dont les sourires, mariés aux plus doux regards, ont su dans votre fils unir les grands délires d'Anacréon et de Ronsard. Soyez bénis, ô vous qui sur l'aile de l'aigle, pouvant fixer l'astre du beau, encouragez les cris discordants et sans règle que pousse le petit oiseau.
Le château. Les noirs décombres. Les masses d'ombre. Les voûtes sombres du vieux château. Montrent, difforment, leurs vagues formes. Entre les ormes du noir coteau. Larmes de femmes. Soupir des âmes, accord des rames sur le flot noir. Ainsi la brise pleure et se brise sur la tour grise du vieux manoir. Géants immenses qui pour défense ont des potences. De hautes tours dressent leurs têtes et sur leurs fêtes, les girouettes grincent toujours. Deux fiers portiques, masses gothiques, ornées de pics et de dragons. Brave Mamuse, Saint-Jean par ruse, la cornemuse sur leur vieux gond. Plus loin, les salles, obscures des dalles, aux froides dalles, aux noirs lambris. La salle d'armes, où les gendarmes faisaient vacarme, autant jadis. Troublant les mers, dans leurs prières, des meurtrières, le hibou sort, mais la chouette, ombre inquiète, toujours répète un chant de mort. Plaisir intime, moment sublime, heure du crime et de l'amour, son monotone, minuit résonne, le beffroi sonne, la mort d'un jour. Sur le village, un blanc nuage s'étend et nage, pâle et blafard. Perçant la brume, l'herbe qui fume brille et s'allume comme un regard. La plaine entière semble une bière sous un suaire, et deux hameaux semblent deux vierges du haut des berges portant des cierges sur les tombeaux. Moi, solitaire, je considère le ciel, la terre, sous leur manteau d'étoffe brune, sur qui la lune verse, importune, son blanc flambeau. Un beau nuage, ainsi qu'un page du Moyen-Âge, tout près le suit, long d'une lieue, portant sa queue de gaz bleu qui fend la nuit. Les musiciens hongrois, Louis-Xavier de Ricard. La passion circule en vous dans chaque fibre, ô tzigane, divin charmeur, barre d'errant, qui marchait au hasard comme des conquérants sur les rives du Rhin, de la Seine ou du Tibre. Vos accords sont tantôt joyeux ou déchirants, vos archers ont parfois des cris d'acier qui vibrent. Vous évoquez la vie aventureuse et libre à travers les forêts, les rocs et les torrents. Vos deux compagnes sont l'harmonie et la force, et l'on ne sait comment, sous votre rude écorce, se cache tant d'ardeur et de noble fierté. Vos accents imprévus nous troublent, nous qui sommes amolis et railleurs. C'est que la liberté, en vous touchant de l'aile, a fait de vous des hommes. Premier chagrin. Brune fille au charmant sourire, tu vins sur l'aile du hasard, et je sentis, comme une lyre, vibrer tout mon être en délire, tremblant sous ton premier regard. Puis, le soir, devant la nature, qui se voile pour s'assoupir,
Nous devisions l'aventure. J'écoutais ta voix douce et pure, et ce fut le premier soupir. Le sol bleuâtre des rives pleurait sur le fleuve apaisé. Nous regardions les eaux plaintives. Je frôlais tes lèvres naïves, et ce fut le premier baiser. Dans ces rêves, le cœur se plonge. Aimer toujours sous le ciel bleu, c'est le bonheur. Cruel mensonge. Tu partis, hélas, comme un songe. Et ce fut le premier adieu. Tu partis, et moi, tout morose, de t'avoir caché mon secret, je parcourais la chambre close où tu t'endormis, blanche et rose. Et ce fut le premier regret. La mansarde, à Léon Valade. La fenêtre sourit dans son cadre coquet, de bleu volubilis et de cobéas roses, où les petits oiseaux, mieux que des virtuoses, chantent matin et soir, comme dans un bosquet. Mon esprit fend l'espace et, poussant le loquet de la porte, je vois tes paupières mi-closes. Ô blonde enfant, la nuit te berce, tu reposes entre tes draps jaloux, fraîche comme un bouquet. Heureuse, tu t'endors dès que le travail cesse, tu loges près du ciel et, comme une princesse, tu t'es fait un jardin suspendu sur les toits. Mais à l'aube du jour, ma voisine s'éveille, elle ouvre ses rideaux. Ô terreur, j'aperçois le front chaud viridé d'une petite vieille. Loin de Meudon, à Armangousien, loin des palais où l'or ruisselle, je voudrais m'enfuir avec celle qui prit mon cœur et ma raison et m'envoler à tire d'aile près de Meudon. Dans un cottage solitaire, je voudrais, oubliant la terre et couché sur le frais gazon, à nous deux retrouver cithère près de Meudon. Car ce petit bosquet m'enchante. Je vois la vigne où l'oiseau chante, Paris qui brille à l'horizon, et puis la Seine qui serpente près de Meudon. Tout est parfum, soleil, ramage, et l'hirondelle au noir plumage protège la blanche maison, comme un nid caché sous l'ombrage près de Meudon. Mais la blonde muse que j'aime, souriante, ouvre d'elle-même ses deux bras nus, douce prison. Et nous rimons notre poème, loin de Meudon. Festin, à Catulle-Mendèse. Dans la salle gothique, où la lumière inonde les vases précieux rangés sur les dressoirs, les vieux vins sont de pourpre et d'or, comme les soirs d'été, près des blancheurs idéales de l'onde. Les feuillages noyés dans cette clarté blonde se mêlent aux fruits mûrs échappés au pressoir, les mets fument avec des parfums d'encensoir, et les joyeux propos circulent à la ronde. Cependant, comme ils cirent un jour solennel, les joyeux chevaliers d'un geste fraternel
ont formé des souhaits en choquant leurs grands verres. Là, pendant que l'époux chevauche en Orient, car elle aime les deux poèmes des trouvères, la noble châtelaine écoute en souriant. Le poète, ta mission est difficile, poète. Une larme du ciel, en tombant sur ton front docile, t'a fait martyr, mais immortel. Tu portes un cuisant cilice, comme un héros marche au supplice. Tu marches fier vers l'idéal, et tu sais, maîtrisant la haine, conserver ton âme sereine et ton sourire virginal. C'est que de son glaive de flamme, pur esprit qui nous vient de Dieu, l'Éternel grava dans ton âme tes devoirs en lettres de feu. Célèbre sa magnificence, chante sa gloire et sa puissance, et les chefs-d'œuvre de ses mains. Comme une vivante prière, sois le grand intermédiaire entre le ciel et les humains. Dirige celui qui dans l'ombre cherche l'éternelle clarté, comme un phare dans la nuit sombre, guide-le vers la vérité. Enfant de la cité divine, souviens-toi de ton origine, et, malgré nos cris impuissants, au fond de l'abîme où nous sommes, chante pour élever les hommes, jusqu'au sommet d'où tu descends. Ton âme est brûlante et profonde, comme le gouffre des volcans. Ta pensée embrase le monde, et brave l'envie et les ans. Sur ta tête imposante et fière, resplendit la vive lumière, échappée au divin flambeau. Et sur notre terre funeste, tu redis ton hymne céleste, comme un ange sur un tombeau. Poète, ton rôle est sublime, tu célèbres les grands exploits, et les héros vainqueurs du crime, et les saintes vertus des rois, ainsi que la lumière au prisme. Dans tes poèmes, l'héroïsme prend une éclatante beauté. Et ta lyre, mieux que l'histoire, tes guerriers sauvant la mémoire, leur donne l'immortalité. Quand tu vois resplendir nos armes et nos drapeaux loin flottants, des mers tu sèches les larmes pour animer les combattants. Tu chantes et, nouveau tireté, tu mets dans leur âme irritée le feu qui consume ton cœur, le français que l'ardeur dévore, suivant ton drapeau tricolore, vole, frappe et revient vainqueur. À ta voix, les peuples esclaves, mais jaloux de leur dignité, brisent leurs fers et leurs entraves, et marchent à la liberté. Dis-toi, tu leur montres la gloire, et tu mènes à la victoire, les enfants et les vieux guerriers. Ta mission est noble, sainte, et tu passes la tête sainte d'épines et de vers lauriers. Barde, tu peux calmer encore nos douleurs et nos passions. Apôtre, de ta voix sonore, tu soulèves les nations. Soldat, tu brises les obstacles. Prophète, tu rends des oracles, sondant le mystère éternel. Prêtre, pour expier nos crimes, tu couvres l'autel de victimes. Ange, tu nous montres le ciel. Révolte. Mieux vaut chercher le calme au sein de la cité. Mieux vaut ensemencer une terre inféconde. Au sable du désert, mieux vaut demander l'onde qu'espérer te fléchir aux cruelles beautés. Je ne veux plus te rendre un culte immérité.
je ne chanterai plus ta chevelure blonde. Et mon âme, voilant sa blessure profonde, saura reconquérir sa force et sa fierté. J'aurais pu, dans mes vers, te peindre triomphante et te couvrir de gloire et d'or comme une infante. Mais pour toi, désormais, tout finit au trépas. Dans la mort et l'oubli, je te verrai descendre, seul, et le voyageur ne s'arrêtera pas sur le tertre maudit où blanchira ta cendre. Premier dessin. En Ryusai, aux accents prolongés des fanfares guerrières, les lades tressaillent. Près des chefs redoutés, les jeunes achéens aux farouches crinières se rangent sous les murs antiques des cités. C'est l'heure des combats. Le temps fuit comme un rêve lorsqu'au pied d'une femme on jure de mourir. Mais le héros qui tient la lyre au lieu du glaive, quand le devoir l'appelle, au combat doit courir. La nuit sur Sicyone ouvrait son aile sombre. Tout se taisait. Assis près de l'âtre fumant, de jeunes fiancés se regardaient dans l'ombre, et la lampe autour d'eux scintillait vaguement. C'était un fier guerrier trois fois vainqueur au stade. Polymo, appuyé sur son grand bouclier, le regard triste et morne, et c'était Dibutade, Dibutade aux yeux noirs, la fille du potier. Elle avait tous les traits de la Vénus antique, la taille forte et souple et le sein triomphant, de longs cheveux tombant sur sa blanche tunique, un corps de femme avec un sourire d'enfant. Lui, plus beau qu'un Narcisse et fort comme un athlète, était sombre. À le voir, comme un lion dompté, à genoux devant elle et la bouche muette, on aurait dit la force au pied de la beauté. Dans un calme baiser, leurs lèvres amoureuses s'unissaient. Tout à coup, le signal des combats éclata dans les rangs des phalanges nombreuses. Le guerrier tressaillit, mais il n'hésita pas. Il se lève, il revêt son armure pesante et, saisissant sa lance et son glaive qui luit, il s'arrache éperdu des bras de son amante, et son pas retentit sonore dans la nuit. Dibutade, en pleurant, suit sa marche rapide. Elle porte à la main la lampe au reflet pur. Au prodige, elle voit comme en une eau limpide l'image du guerrier sur le marbre du mur. « Arrête !» lui dit-elle. Et sa main inspirée, dans l'âtre qui pâlit ses yeux noirs charbon, et, suivant les contours de cette ombre dorée, elle fixe les traits chéris de Polémon. Mais il faut se quitter. La lampe presque éteinte projette en vacillant une faible clarté sur leur dernier serment et leur dernière étreinte, et le guerrier s'élance au mur de la cité. Il combattit longtemps sous sa brillante armure. Les héros devant lui s'arrêtaient. Son bras fouchait les bataillons ainsi qu'une herbe mûre. Il combattit longtemps, mais il ne revint pas. La vierge qu'il aimait, sur le déclin de l'âge, le regrettait encore et venait tous les soirs, triste et seul, revoir sa précieuse image. Et les pleurs par torrents coulaient de ses yeux noirs. Ô peinture, art divin, c'est ainsi qu'une femme découvrit tes secrets. L'amour guida sa main. L'amour, ce grand flambeau céleste dont la flamme illumine le front de tout génie humain.
la vie humaine. La vie est un sonnet triste et funambulesque, dont le premier quatrain est seul d'or et d'azur. Jusqu'à 20 ans, les bois sont verts, le ciel est pur, et l'on marche à travers un pays romanesque. Puis, la scène devient froide, brumeuse et presque funèbre. Il faut lutter dans un dédale obscur et jouer pour manger un pain amer et dur, des farces d'histrions sous un masque grotesque. Au milieu des soucis, des remords, des douleurs, noir récif de la mer insondable des pleurs, l'homme navigue ainsi jusqu'à son dernier lustre. Et le sonnet soumis à l'inflexible sort, qu'on soit prince, bandit, pâtre ou poète illustre, s'achève par ce mot épouvantable. Mort. Final. Sur les monts grimpent les chèvres, j'ai célébré dans mes chansons, ô mon pays, tes frais buissons, tes genêts d'or et tes genièvres. J'ai voulu toucher de mes lèvres aux idéales floraisons, et j'ai connu tes doux frissons, amour et tes ardentes fièvres. Maintenant je veux, ô cité, de misère et de volupté, où, couvrant la voix des victimes, les balles agitent leurs grelots, faire entendre à travers mes rimes ton rire atroce et tes sanglots. Ô jeune poète, au milieu d'une mer tumultueuse et noire, où lutte dans la nuit pour atteindre un peu d'or, une foule qui vit sans but et meurt sans gloire, ô vous que la chanson de l'aube éveille encore, poète, vous fuyez vers des rives lointaines. Là, mêlant vos voix son pur gazouillement, l'oiseau de l'idéal chante près des fontaines, et le beau, ce soleil, lui éternellement. Là, vous ne voyez pas l'homme envieux et lâche, riant de tout, de l'art, de l'amour, de l'honneur, et se vautrant comme un esclave après sa tâche, dans de honteux plaisirs qu'il prend pour le bonheur. Pendant que sur la scène où, la face rougie, les héros bafoués grimacent près des dieux, les applaudissements font redoubler l'orgie, vous allez composant des vers mélodieux. C'est qu'avant le départ, au fervent néophyte, domptant la rêverie, l'inspiration, vous vous êtes plongé, suivant les anciens rites, dans le fleuve sacré de la tradition. Et vous avez conquis, dans vos élans sublimes, la beauté, cette fleur que rien ne peut ternir, et qui s'épanouit sur la neige des cimes. Ainsi vos noms aimés vivront dans l'avenir. Et déjà, contemplant le ciel, où l'Iliade, l'Énéide, Hamlet, Faust, Jocelyn et Hernani étincelle, je vois, aux vivantes Pléiades, briller vos premiers feux dans l'azur infini.